Moni nonse ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane za 7 koloko ndipo madzulo ano muli ndi ine Brian Banda. Koma poyamba pa nkhanizi nayi mitu yake. Vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto silikutha mu mzinda wa Lilongwe ndi Blantyre. Bungwe la National Planning Commission lati mchitidwe wodalira kupatsidwa zinthu sungatukule dziko lino. Ndipo munkhani zina mdzulo buno komiti ya nyumba ya malamulo ikufuna bungwe loona za madzi likumbe madamu pofuna kuthana ndi vuto la madziri. Tili ndi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina zambiri kotero kuti ngati mungathe tikhale limodzi madzulo ano. Munkhani yathu yoyamba, vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto likupitirirabe m'mizinda ya Lilongwe komanso Blantyre komwe mizere italiitali ya galimoto ikuoneka. Izi zapangitsa eni galimoto kupempha boma kuti lichitepo kanthu mwa msanga ponena kuti umoyo wawo pa chuma wasokonekera. Komanso mu mzinda wa Blantyre mafuta wanso akusowabe. Akuitsatira bwino ndi Kathe Maulidi nkhaniyi yemwe anazungulira mizindamu ndipo akufotokoza zomwe wapeza. Malo ambiri omwetsera mafuta awa munalibemo mafuta, ndipo malo omwe adali ndi mafuta mudali mizere ya galimoto italiitali ndiponso njinga za moto zomwe adazikonzera mizere yake yapadera. Ena omwe tinacheza nawo pamalo omwetsera mafuta atoto ku area 3 mzinda wa Lilongwe adafotokoza kuti anafika pamalo omwetsera mafuta awa nthawi ya 4 koloko mammawa, ndipo pomwe imati 11 o'clock mammawa adali asanamwetsere galimoto zawobe mafuta. Zati kuna kwambiri vuto la mafuta ngati meneno mukuonera papa zayi machina chili chonse masiji kuyenda. Vuto limene alikuza ifa ule thandizo lati machima mafuta apo. Chimechitiro chimejima peza ifeonje yani ni mafuta. Ni mafuta akusowa mavuto kunyumba watu ana usukulu sabira. Ife tinkuwape paboma kuti ayesetse kuti mafuta azipezeka paliponse chifukwa mafuta amathandizira kuti ntchito zathu ziyende. Koma titangocheza ndi anthu kwa mphindi zochepa pamalowa mafuta anatha, ndipo mmodzi mwa ogulitsa mafuta pamalopa adalengeza kwa anthu kuti mafuta awo atha. Izi zidakwitsa anthu ambiri, ndipo ena anachoka pamalopo koma ena adatsalira ndipo adapita kukamang'ala ku ofisi ya mkulu wa pamalopa kuti atenge ndodo ndi kukayika mnkhokwe yosungiramo mafuta kuti atsimikizedi ngati mafuta awo adatha. Izi nchifukwa ambiri samakhulupirira kuti mafuta awo atha. Apa nkuti pali mzere wautalibe pamalopa wa galimoto ndi njinga za moto zomwe zinali zisadathirebe mafuta. Ngakhale anthu adapempha motero, eni malowa adanena kuti zomwe anthu amafuna zidali zosatheka. Pomwe mafuta akupitirira kuvuta penampena, anthu ochita malonda maka omwe amayendetsa maminibus apempha boma kuti lichitepo kanthu mwa msanga ponena kuti vutoli lawakhudza maka pa nkhani ya chuma. Yemwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino pa chisankho cha chaka chamawa a Millward Tobias wati kuponya voti ndi njira yokhayo yothanirana ndi utsogoleri wolephera. Apa iwo alimbikitsa Malawi kuti alembetse mukaundulo wa voti yomwe akuyembekezeka kuyamba pa 21 mwezi uno m'maboma ena a mdziko muno. A Tobias anayankhula ndi Esna Tembo. Ndikukumemani kuti tiyeni tikalembetse tonse ndipo tiyeni tisenze udindo olimbikitsa anzathu kukalembetsa. Tikumbukire kuti kuponya voti yosankha adindo ndi ufulu wathu komanso ndi udindo wathu kutenga mbali pa chiganizo cha anthu amene ayenera kutitsogolera. Mwayi uwu umabwera kamodzi pa zaka zisanu, ndi mwayi umene titha kukonza dziko limene ife ana ndi zidzukulu zathu tidzakhala wokondwa kukhalamo. Tizindikire kuti kusaponya voti chifukwa takhumudwa ndi utsogoleri umene ulipo kumathandizira kuti amene sitikuwafuna akhalebe akutilamulira. Choncho mkwiyo wathu utilimbikitse kukaponya voti m'malo moti fogetsa. Tikadali pa nkhani za chisankho, nthambi ya boma yoona za mtendere ndi umodzi ya Malawi Peace and Unity Commission
yati yakhazikitsa makomiti omwe athandize kuti chisankho cha chaka chamawa chidzakhale chamtendere, chilungamo komanso chovomerezeka. Komishonala wa nthambi Bishop Mary Nkosi akuti mwazina makomitiwa adziyika ndondomeko zomwe zizithandiza anthu kupeweratu zipolowe pa nthawi ya chisankho. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira akusimba zambiri. Ankosi yemwenso ndi komishonala wakale wa bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC ananena kuti mizinda ndi malo amodzi amene kumakondokhala mikangano ndi ziwawa maka zokhudza ndale. Iwo anena kuti palibe dziko limene lingatukuke ngati anthu ake akungokangana, ndipo anena kuti mtendere, kukondana ndi mgwirizano ndi zofunikira. Tiyene kukonzekera kuti kukhale mtendere m'Malawi pamene tikuchita zisankho zake zikhale za mtendere, zisakhale zomakangana kumauchana nyumba, maphwanyana mashopu, kumaphana. Tikufuna zisankho za chaka chamawa 2025 zikhale za mtendere. Makomiti okhudza mtendere komanso mgwirizano kumaboma apapangidwa ndi anthu kuchokera ku polisi, asilikali ankhondo, atsogoleri a mipingo, antchito za malonda, mabungwe a boma mwa ena. Mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya Mzuzu a Filimoni Maseko anati komiti yawo iwonetsetsa kunena kuti zipani zisamachite zipolowe pomwe bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC likhale kuchita kaundula wa mavoti. Wotakhala ndi chokudya, wotakhala ndi china chilichonse, wotakhala ndi ndalama, koma ngati mtendere palibe ndiye kuti zinthu siziyenda. Komanso ngati mmene tikupita ku chisankho, mmene tikulowera ku chisankho kuti tikhale ndi komiti ndithu yabwino yamphamvu, ndiye kuti mapatezi onse amene amakhuzidwa ndi zisankho ayenera kutinso akhale pamodzi ndi komiti kuti tisankhe mtendere kusiyana ndi kuti tizikokana. Kutsatira lamulo la Peace and Unity la mchaka cha 2022, pano mdziko muno muli komishoni imene imawunikira zokhudza mtendere ndi mgwirizano, ndipo makomiti yake ali kumaboma komanso kumadera omwe cholinga chake amakhala akuwunika nkhani zokhudza mikangano ndi kudzetsa mtendere. Munkhani za maphunziro, bungwe loona za mapulani a chitukuko cha dziko lino la National Planning Commission lati chikhalidwe chodalira kupatsidwa zinthu sichingatukule dziko lino. Wapampando wa bodi ya bungweli a Richard Mkandawire wanena izi pamwambo opereka ma certificate, ma diploma ndi ma degree kwa ophunzira 1036 a sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia. Zambiri mu ripoti la Patience Lunda. Mawu awo a Mkandawire anati kudalira thandizo la mayiko akunja sikungatukule dziko lino, nchifukwa chake nkofunika kuti chidwi chambiri chizikhala potukula zinthu zoti zili mdziko muno. Iwo anawonjezera kuti dziko lino litukuke limadalira anthu amene ali nkuthekera kusintha zinthu, ndipo achinyamata amene alandira ma certificate, ma diploma ndi ma degree ndi amene angabweretse kusintha mdziko muno. They've got the energy, they've got the creativity. They need to see themselves as creators of jobs. Kumbali yake wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya ukachenjede ya Uniria Mbusa Timothy Nyasulu analangiza anthu omwe amaliza maphunziro awo kuti apewe katangale. Anyasulu anati katangale ndi omwe wapangitsa dziko lino kupitirira kusaukirabe. Akamapita mu malo osiyanasiyana asiyani ndi anthu amene mutu mwawo maganizo awo akuganiza njira za chinyengo zokhazoka popeza zinthu. So timanena kuti inuyo zimene mwaphunzira ku University ya Livingstonia ziyena kukuthandizani kuti mukamapita kumene koko mukhale anthu oti mukaonese chikhalidwe choti mwapita munali ku university imene inyali ya chalichi. Miriam Ziyambo yemwe ni mmodzi mwa ophunzira amene wakhonza kuposa anzake anati ndi osangalala, ndipo anati mbuyomu anasiyidwa ku sukulu ya boma ndipo zinatengera akufuna kwabwino kuti amulipirire fizi ku sukulu ya ukachenjedeyi. Arandisiya ndinakhumudwa kwambiri fwa ndimayembekezera kuti anditenga fwa pasikana ngati pasukulu pamene nali woyambira ndineyo 15 points, koma anzanga ena atatengedwa pamene neza anandisiya ndi chinachowawa ndithu. Ndeno nalibenso sogolo limwe kupita ku sukulu nde amziko atapezeka atandipasa fizi zinandilimbikitsa kwambiri ndilimbikire ndi maphunziro anga apitebe pasogolo ndisangothera pomwe.
ophunzirawa analandira madigiri, madiploma ndi masatifiketi popambana maphunziro monga azaunamwino, zauphunzitsi komanso zautola nkhani. sukulu ya ukachenjede ya livingstonia inatseguliridwa mchaka cha 2003. pakhani ngati yomweyi ophunzira okwana 152 pa sukulu ya ukachenjede ya anamwino ndi azamba ya mulanje mission alandira masatifiketi atamaliza maphunziro awo. Mneneri wa sinodi ya Blantyre Mbusa Buxton Maulidi wati zithandiza kupereka kwa akadaulo ogwira ntchito zachipatala mdziko muno. Kumeneko kudapita Keri Napolo walemba ripoti koma akuwerenga ndi Stephen Mulia. polankhula pamwambo wopereka masatifiketi, Mbusa Maulidi analimbikitsa abambo kuti atenge nawo gawo pa maphunziro a unamwino ndi kuti pasakhale kusiyana pakagwiridwe ka ntchito za mchipatala. Ndizoona adi azibambo ambiri amaona ngati kuti unamwino ni ntchito ya azimayi, koma ntchito ya udokotala kapena unamwino si ntchito ya azimayi okha. Azibamboso akuyenera kutengapo gawo chifukwa tonsefe timagwira ntchito kuthandizira kuti titukule dziko lathu. Ndiye tikasiyira gawo limodzi amayi kuti agwire okha ndiye kuti sitikuwathandizira. Ndiye tikuwapempha anyamata onse azibambo onse amene ali ndi chidwi kuti akhoza kukhala madokotala kudzera ku unamwino kuti achite apply. Chifukwa achite apply tikhala ndi dziko limene tonse tigwira ntchito mothandizira kuti dziko lathu likhale labwino. Sipakhalanso kusangana kuti awa ndi abambo awa ndi amayi chifukwa tonsefe tinalengedwa ngati ana ake a Mulungu. Mmodzi mwa omaliza maphunzirowa Aaron Mambi akufotokoza za chisangalalo chawo. Tokoze Mulungu kuti mwayi unalipo wa sukulu, maphunziro anaenda bwino osalephera ziwiri zitatu zovuta. Tinali ndi zinthu zina zimene zinatisokoneza mkatikati mwa maphunziro athu ngati COVID-19 inazatisokoneza, masukulu anazatsekedwa nthawi imeneja kuphatikizapo Cyclone Freddy. Komano muzonse lero ndi apa tafika kumapeto kusangalira kuti zatheka zimene timaziyembekezera. Mwambo unachitika pansi pa mutu wakuti kumanga madera athanzi pamodzi. Komanso ophunzira amene amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya St. Joseph's College of Health Sciences awalangiza kuti akathandizira kupititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno. Vicar General Monsignor Boniface Tamani wa Archdiocese ya Blantyre ndiye anena izi ku Nguludi mboma la Chiradzulu pamwambo wokondwerera kuti ophunzirawa amaliza maphunziro awo. Kumeneko kudapita Selina Tambula. Atamani anapereka madiploma kwa anamwino ndi azamba 81 komanso ma certificate 57 kwa amene adzipereka mankhwala muzipatala. Iwo alangiza ophunzirawa kuti agwiritse ntchito zimene aphunzira popititsa patsogolo ntchito za umoyo. Ogwirira udindo wa mkulu wa sukuluyi Uzelapi Poya ati iwo ndosangalala kuona sukuluyi ikuthandiza boma pa ntchito za umoyo. Mtengo wanga ndingoti ndawanyadira ophunzirawo kuti achite graduate tungwapempha kuti ntchito imene asankhayi akayigwire bwino chifukwa ndi ntchito yofunika kwambiri. Mapatients amakhala kuti alibe munthu ena aliso kuti athandize iwo inofunika kuti akathandizire bwino mapatients kuti akaputirenso ndi chithandizo chimene akubwirira. Ndipo mmodzi ophunzira yemwe wamaliza maphunziro ake Chisomo Chikaonda anati iye ndi wokondwa. Ine ndosangalala kwambiri kuti chomwe changa singathe kuchipanga express koma kwambiri ndikungoyamika basi kusangalala kuti ndapanga graduate lero. Wakhala ulendo wovuta kwambiri makamaka mbali ya student kuti pakhala zovuta zambiri mayeso mwina kusowa zinthu zina zofunikira koma musimu Mulungu alidusisa kuzafika siku la lero. Ophunzirawa adachita malumbiro kuti adzagwira ntchito yawo modzipereka. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kukufikani mdzulo buno kuchokera kuno ku Times Television. Tini nkhani zina zambiri posachedwa apa. Money to high operating costs emanating from fuel expenses.
Did you know 84% of drivers steal fuel from their work trucks, which directly affects your profitability? And let's not forget wasteful habits like excessive idling and aggressive driving, which further drain your fuel budget. Latrum Systems has the solution. Our smart software keeps a close watch on fuel usage, helping you save money by preventing unnecessary fuel loss. You get real-time notifications on fuel refills and fuel drains, helping you keep record of every drop. You can also rate your driver's performance and remotely view any violations they might commit. Say goodbye to fuel wastage with Latrum Systems and join our fuel monitoring platform today. You will have access to a 24/7 telematics technician who will monitor your fleet and promptly alert you of any suspicious behavior. Our tracking solutions also provide driver tags to monitor each driver's activity when the vehicle is used by different drivers. With Latrum Systems, you can track everything from vital information on your laptop to your entire fleet. Latrum Systems, technology at its best. Yes, Loani. Sikomota kulandirani. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tuma office muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. Popitirani nkhani zathu madzulo ano, komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yaunikira bungwe loona za madzi la Lilongwe Central Region Water Board kuti likumbe madamu pofuna kuthana ndi mavuto a madzi. Komiti yati madamuwa akumbidwe m'maboma a Ntchisi, Kasungu ndi Mchinji. Mtsogoleri wa komiti Werani Chilenga wanena izi pomwe anakayendera damu la Nkholongo m'boma la Dowa. Emmanuel Simpokowe walemba ripoti koma akuwerenga ndi Kathe Maulidi. Malinga ndi Chilenga, anthu aku Ntchisi, Kasungu komanso Mchinji akukumana ndi mavuto akusowa kwa madzi, zomwe ati ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kumakamba zimenezi mu zaka zino. Ndiye tikanakonda boma kupyolera ndalama zathu za Malawi, kupyolera nyumba ya malamulo apasidwe nawonso ndalama chimozimozi ngati damu imeneyi kuti mavuto amene akumana nawo anthu Kasungu tisachite kuyembekezera ndalama za World Bank kuti zimene zizatimangire damu Kasungu, zizatimangire damu ku Ntchisi, zizatimangire damu ku Mchinji. Iyayi tiyesese ife ngati nyumba ya malamulo apa zikutheka atu pa Nkholongo damu, chosathekera ku Kasungu nchani, chosathekera ku Ntchisi nchani, chosathekera ku Mchinji nchani. Ndipo mkulu wa bungwe logawa madzi mchigawo chapakati Central Region Water Board a John Makwemba adayesetsa kuti amange madamu ena m'boma la Mchinji, Kasungu komanso Ntchisi. Edamba kale ku Kasunguso tikufuna kumanga Babu's Dam padwangwa river yayikulu mwina kuposa iyi chifukwa imene yeko zakhako ndi zamagetsiso za irrigation plus za water supply. So tikugwirizana kwathu ndi advice zimene anena a committee kuti mwina tikhoza kumanga mofulumira ma system wa titagwiritsa ntchito ndondomeko amati local currency account. Damu la Nkholongo lidakhazikitsidwa chaka chatha ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera, ndipo likuyembekezeka kuyamba kugwira ntchito mchaka cha 2026. Damuli likuyembekezeka kuti lizathandiza anthu kupeza madzi komanso kuthandizira pa ntchito za ulimi wa mthirira ndinso usodzi wa nsomba.
Kuthandiza osowa ati kukhoza kuthandizira kupititsa patsogolo chitukuko ndi chisamaliro cha wanthu osowa mdziko muno. Mkulu wa bungwe la Life Changing Foundation Amaxo Bire anena izi atapereka thandizo la zipangizo zophunzirira komanso njinga zoyendera aulumali pa sukulu ya Makande Primary mboma la Chikwawa. Kumeneko kudapita Daniel Zimba. Abire ati thandizoli ndi la ndalama pafupifupi 800,000 kwacha. Iwo atsindika kufunika kothandizana zomwe ati zikhoza kuthandiza kuthana ndi mavuto omwe madera ambiri akukumana nawo. Ubwino opereka ndonena kuti umathandizira munthu wina amene sanakatha kukufikirani kuti mumuthandize. So ndinene kunena kuti kupereka sikuti timapereka chifukwa chonena kuti tili nazo zambiri. Muzochepa zimenezo zimene tili nazozo zitha kuthandizira wina kuti maphunziro ake akhale akupita chitsogolo. Mutha kuona kuti leroli tabwera kudzapereka ma resources amenewa kwa ana amenewa ochuluka ndithu. Zimene zatengera anthu ena amene atithandiza ndi zochepa zimene iwo ali nazo. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya primary ya Makande Francis Thomas anati thandizoli ladza pamene sukuluyi ikukumana ndi mavuto ochuluka. Iwo ati pali ophunzira aulumali pafupifupi 80 koma zipangizo zophunzirira ndi kuphunzitsira ndi zoperewera. Mukudziwa kuti ana athu amakumana ndi mavuto osiyanasiyana makayaso kubera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ndidziwa kuno Chikwawa kumakhala mafladzi ndeno ana ambiri amakhala kuswekera zipangizo zimene akakusakira ku sukulu pakhale maphunziro awo. Ngati sukulu mavuto amene ana athu amakumana nawo akukulu ndi kusowa kwa zipangizo zophunzirira. Life Changing Foundation lidayamba mchaka cha 2021 ndipo lakhala likuthandiza ophunzira osowa msukulu zosiyanasiyana telemu iliyonse. Kampani ya Nico Group yati yadzipereka kulimbikitsa ukadaulo olemba nkhani za malonda ngati njira imodzi yothandizira chitukuko cha dziko. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani Ambumba Ndasauka ndi amene anena izi pamwambo opereka thandizo la maphunziro kwa mtolankhani wa ku Mibawa TV Betha Chiwa akuyembekezeka kukachita maphunziro ake ku sukulu ya atolankhani mdziko la South Africa. Andasauka anayankhula motere. Program imeneyi amatithandiza kupanga ndanzathu a Sanlam monga mukudziwa nyiko ndi Sanlam ili ndi ubale pankhani za business yomwe timapanga. So a Sanlam ndamene amatithandiza kumbali imeneyo kuyikisa sukulu imeneyi yomwe amabweretsa akadaulo osiyanasiyana mu Africa muno pankhani zotola nkhani tingatero kuti athe kuwaunikira nyamata athu amene wadatsikana amene amapita kumeneko pa nkhani za kuti kodi angamalembe bwanji nkhani pa zinthu zomwe zimakhala zikuchitika mu Africa muno komanso mwina tingoti dziko lonse. Ndipo zinthu zimwe zimakhala zosiyanasiyana zikubwera mosiyanasiyana mwina zinthu ngati zokhuza misonkho mwina global ndi timayitana anthu amene wakuti athe kukhala pansi ndi atolankhani athu ndi kuwathandiza kuti kodi angamalembe bwanji nkhanizi kuti anthunso pansika apathe kumvetsetsa zomwe zikuchitika mdziko muno pa nkhani za chuma. Imodzi mwa mabanki odziwika bwino mdziko muno ya Ecobank yapereka zipangizo zosiyanasiyana za kompyuta za ndalama zokwana pafupi 35.5 million kwacha ku sukulu ya primary ya Madziabango mboma la Blantyre. Mkulu wa Ecobank kuno ku Malawi Weruzani Chingota ati banki yawo yachilimika pa ntchito yothandiza kutukula maphunziro a kompyuta pogwiritsa ntchito makina a internet ku sukulu za primary za madera. Achingota anayankhula motere. Ndalama zimene tapereka zokwana 35.5 million zithandizira ku maphunziro through kudusa mu njira yoti ana aziphunzira kugwiritsa ntchito matablet menemo ndi nzeru zozipangira zokhamba zimamati artificial intelligence zimathandiza mwana uja kuti aziphunzira pachizungamati pace yayeka pace at their own pace. Zimathandiza kuti mwana uja asaphunzire pa speed yamene akuphunzira zake 1-0 chimene chimathandiza pamene kumtonena kuti mwana uja
akakhala kuti nzeru zake zapang'ono akhala azapezeka kuti munthu mwana uja kukhonzana. Chimene chimazathandiza no patsogolo ndicho kuti zikayenda choncho mwana aliyense amakhala ndi mwayi wopita ku sukulu yawo kanjenjede zikapitiriza kufika kwa munthu khala munthu oti azapanga contribute positive pa dziko la Malawi. Ndi nkhani imeneyi yochokera ku Ecobank tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwatsatanetsatane mdzulo buno. Tisadasiyane nayinso mitu yake. Vuto lakusowa kwa mafuta galimoto silikutha mu mzinda wa Lilongwe ndi Blantyre. Bungwe la National Planning Commission lati nchitidwe odalira kupatsidwa zinthu sungatukule dziko lino. Ndipo ophunzira msukulu za ukachenjede athokoza boma kamba kuonjezera chiwerengero cha ophunzira opindula ndi ngongole. Nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndi zomwezi, ndipo ndimakupatsirani nkhanizi ndine Brian Banda. Usiku wabwino. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more?